Nyob zoo na, nyob zoo yom. Hmo no ces kuv yuav los qhia txog ib vib thi hav xam koj lub ntsej muag xws li hais tias muaj muaj pob na yom. Yav tag los ces kuv yog ib tug neeg tawv tawv pob heev, vim tias lub caij sov sov no ces yus noj tej zaub mov, qab zib qab roj ntsim tej no na yom, thiab muaj ntsis daw ntsev tej no ces ua rau yus tawv tawv pob na. Ces yog li ntawd qhov thib ib koj yuav tsum tau caiv cov zaub mov nws daw daw thiab yom, daw daw thiab ntsim ntsim ntawd thiab koj yuav tsum tau txhob noj cov ntawd ntau ntau yom. Yog tias caiv tau los yuav tsum tau caiv thiab na. Noj ntawd txhob noj heev heev na yom. Thiab qhov thib ob tuaj mus ces yog tias koj yuav tsum tau haus dej kom ntau ntau na, haus phoj kom pheej pho na, xws li koj yuav tsum tau teeb moo los yog teeb sij hawm rau koj pw tias txog moo ces koj yuav tsum tau pw na yom. Ces koj yuav tsum so kom ntau ntau, yog twg yus sij hawm vaaj ces koj yuav tsum tau muab sij hawm los pw phav phoj thiab. Koj tsis txhob nyob lig lig nyob lig lig los yog tias li ntawd na yom. Thiab koj yuav tsum tau haus dej na, haus dej kom ntau ntau yog ib qho yuav pab tau rau yus xub qhab phaj haj kais zoo thiab ua rau yus ntsej muag nws thiaj li muaj khuam tshoob tshwb, nws thiaj li yuav pab tau zoo tshaj plaws thiab na. Qhov kuv siv tau phum rau kuv tus kheej lawm na, vim tias thaum ntej ces kuv pais saib hauv YouTube kuv mus ntaus thaib lawv qhia na yom, qhia vib thi thiab qhia ntau ntau yam rau kuv siv, tab sis qhov no yog qhov kuv coj los siv tau phum rau kuv tus kheej yom. Caiv cov khoom noj ntawd tsis txhob noj heev lawm thiab yeej noj tau tsis txhob noj tuab tuab yom. Tag li ntawd ces koj ntxuav ntsej muag huv tag los ua ntej yuav pw na, txhua hmo ntej yuav pw ces koj muab lub nab kob no na yom coj los txhuam yus ntsej muag na, koj ntxuav kom huv tag los ces koj los muab no txhuam na. Thaum koj txhuam thawj zaug ces koj yuav huv xwm txias txias heev na. Nws yeej txias txias rau yus cov nqaij kawg thiab thaum yus kuj tiv tsis tau tab mas koj ua mus li ob peb hmo ces yuav ua rau yus tiv tau thiab. Ces qhov no yog qhov kuv siv tau phum rau kuv tus kheej hais tias dua thib tias tsis tham siv tshuaj dab tsi na, tsis siv tshuaj dab tsi yom, vim tias kuv yeej siv los ntau ntau yam tab sis tej nyuag cream uas lawv khos xas nas hauv Facebook thiab tej nyuag tshuaj ntsuab lawv tias muab tsis pleev zoo tag ntawd yom, ces kuv twb siv tag los ntau ntau tab sis mas tsis zoo, tab sis mas txij kiag li thaum kuv los saib hauv YouTube ces muaj cov no hluas nkauj Thaib thiab tej tug pog laus thiab yom, cov no pog Thaib ntawd thiab pog Meskas lawv qhia na, ces kuv kawm lawv cov vib thi los ua siv ces nws kuj tau phum kuj pab tau kuv thiab na. Qhov tawv tawv pob ntawd ces kuv huv xwm kiag tau hais tias yeej tsis tawm li na, kuv ntsej muag ces yeej tsis muaj pob kab ntxau li os. Tab sis mas yog hais tias thaum uas lub sij hawm peb poj niam nws coj qhov ncaws ntawd ces nws yeej yuav tsum muaj tawm yog leej tha ma da na, nws yeej yuav tsum tawm li ib lub ob lub tej ntawd yom, tab sis nws kuj tsis tawm ntau li yom, tab los nws tawm li ib lub ob lub ntawd rau ntawm yus tej qhov no na thiab ob sab plhu no na yom, me ntsis xwb ces nws kuj tsis tawm thiab. Ces ho yog tias thaum dhau yus sij hawm ntawd lawm ces nws kuj tsis tawm li thiab na. Ces kuv ntsej muag ces nws yeej du lug li no, tsis muaj txog ib lub pob kab ntxau li yav tag los li na. Ces yav tag los mas kuv siv twb yog cream kim kim xwb tab sis mas tsis pab rau kuv li na yom. Tab sis txij thaum kuv los paub vib thi no ces tsis siv dab tsi li na, tsuas siv xab npum ntxuav muag me ntsis xwb ces los ua li no xwb yom. Muab nab kob no, qhov nab kob no lawv kuj hais tias pab tau rau yus no kom tsis txhob tawm pob kab ntxau thiab ua rau yus lub ntsej muag yog tias muaj hiav na ces ua rau yus cov hiav ploj tau thiab no na. Ib yam li ntshav kub kub ces ua rau yus ntsej muag kub kub ib hnub no ces koj tso cov txias txias no rau ces nws ua rau yus cov nqaij txias ces nws thiaj li yuav tsis muaj cov hiav ntawd thiab no na yom, los yog tias yuav ua rau yus cov pob ntawd thiaj tsis tawm thiab no na. Ces qhov uas zoo tshaj plaws ntawd thiab ces koj yuav tsum tau haus dej rhaub haus dej sov na, tsis txhob tias dej kub na, tab dej sov kom yus haus tau yom. Haus txhua txhua tag kis thaum ua ntej koj sawv los ces koj haus li ib khob ob khob tej ntawd nyob ntawm yus haus tau ntau tau tsawg yom, tab sis yam tsawg tshaj plaws yuav tsum tau li ntawm ib khob na, ib khob iav na yom. Cov khob tha ma da peb haus haus dej ntawd xwb mas ces koj haus li ib khob ntawd txhua txhua tag kis koj sawv los na, txhua txhua tag kis ntawd ces yuav ua rau yus tawm hws, thaum yus haus tag yuav ua rau yus tawm ib zaug hws tag nrho rau yus ntsej muag thoob plaws ces koj mam pais ntxuav muag, ntxuav muag tag huv huv los ces koj yuav pleev dab tsi los koj mam pleev na yom. Ces nws xam maj pab tau rau koj lub ntsej muag xws li hais tias tsis muaj pob na, tsis muaj pob kab ntxau thiab tsis muaj hiav na yom. Ces kuv ua los tau twb tej zaum yuav luag muaj ib hlis no na ces kuv kuj pom tau hais tias kuv lub ntsej muag nws kuj tau txais txej ntsig thiab yom. Xws li cov pob kab ntxau ces nws yeej zoo tag du lug, ntsej muag ces huv si no tsis muaj txog ib lub pob li na. Pob kab ntxau ces yeej tsis muaj li los tab sis yog hais tias yog cov nyuam pob yam lawv tias xiam xiaj na, cov xiam xiaj ntawd ces nws yeej tseem muaj nyob rau ntawm yus taub ntsug no yeej tseem muaj tab yeej tsis muaj ntau npaum yav tag los thiab na. Cov no ces yeej hais ncaj kiag tias yeej pawv tsis tau tag os. Tab sis mas cov pob nws tawm tej lub loj loj raws yus tej plhu tej taub ntswg tej ntsej muag no ces yeej tsis muaj ib lub li na. Tsis muaj li, ntsej muag du lug li nej pom no xwb yom. Ces thaum no koj muab nws so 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 no, yog tias xws mus tias koj tsis muaj sij hawm los txhuam ib yam kuv txhuam no na yom, ces koj muab nws coj los tso rau ib lub tais huv huv na, txhob muab cov tais uas yus ua noj ntsim ntsim qab qab ntsev tej ntawd na, cov yus rau rau khoom noj ntawd ces nws muaj ntsev muaj kua txob nyob rau hauv na yom, ces yus ntxuav los yeej ntxuav tsis huv tag na, ces koj coj los txhuam rau koj ntsej muag ces cab yuav phim tau na. Ces koj yuav tsum yuav ib lub tais phib xej coj los rau koj siv xab phob koj lub ntsej muag ces koj muab nws tso ob peb thooj nab kob rau hauv kom nws yaj na. Kom nws yaj tag ces thaum twg nws yaj tag ces koj mam li los muab ntxuav muag los tau na. Koj mam li los muab ntxuav muag xwb los tau, tab sis Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog thaum sawv ntxov es sawv los ntawd ces nco ntsoov dej rhaub dej sov so na. Es haus tag caij sov sov ces haus tag ces yus tawm ib ce hws tag ces koj mus ntxuav muag tag ces koj yuav los pleev dab tsi npam nploos los koj mam los pleev na yom. Ces nws yuav pab tau rau koj, nws yuav pab tau rau koj lub ntsej muag es xws li hais tias nws tawm hws ces nws muab tej khib nyiab hauv ua tawm tag los na ces koj mam mus ntxuav huv si ces nws kuj pab tau kawg nkaus li vim tias kuv loo los ntau vib thi lawm ua cas los tsis zoo ua cas tsis zoo ces kuv thiaj li pais tshawb hauv internet yom, hauv YouTube ces lawv kuj qhia li no thiab, muaj ib co poj Meskas ib co poj Thaib lawv kuj qhia li no thiab. Ces kuv thiaj coj los siv ces kuj pab tau kuv na, ces kuv yeej tsis siv khim dab tsi li na, kuv siv vib thi tham mas xaj no xwb na yom. Ces kuv cov hiav ces kuv kuj tsis muaj hiav ntau tab sis muaj me me aiv rau ob sab plhu no thiab muaj quav hnav. Tiam sis cov hiav no ces nws kuj tseem tsis tau pom phum hais tias yuav zoo li cas thiab tab sis cov pob kab ntxau ces yeej zoo tag na, pob kab ntxau ces yeej zoo tag. Kuv kuj tsis yog ib tug neeg tawm pob ntau ntau heev kom ua daim daws rau yus ntsej muag thiab na yom. Nws tsuas yog tawm, tawm ces tawm tej lub loj loj es ua rau ib koog ib koog li peb plaub lub peb plaub lub ua ib koog na yom, ces nws pheej tawm ntawm hauv pliaj no, tawm taub ntswg no thiab ob sab plhu no thiab ntawm qhov no. Qhov twg tawm hws heev tshaj plaws ces nws nyiam tawm pob rau qhov ntawd vim tias qab qab ntsev na ces zaum no ces kuv siv li no xwb thiab lub caij no sov sov lawm na yom. Yog thaum sov koj tawm ib ce hws tag ces nco ntsoov hais tias koj yog xab duaj ces koj yuav tsum tau ntxuav muag ib lwm na. Ntxuav muag ib lwm xws li hais tias ib hnub no na yom, koj tawm hws koj xwm tias koj ntsej muag nplaum dhau lawm na, los yog hais tias koj tsis vaim na yom ces yuav tsum tau ntxuav ib lwm. Kuv ces ib hnub no kuv ntxuav li ob lwm peb lwm ntsej muag na. Txawm tias koj tsis ntxuav xab npum los koj yuav tau muab nws ntxuav dej kom huv huv na, nws thiaj tsis muaj cov roj thiab cov qab qab ntsev rau koj ntsej muag, nws thiaj tsis rov qab mus tom rau nws ua pob ua hiav rau koj na vim tias thaum nws tawm hauv los ces nws twb muab yus cov khib nyiab hauv thauj tawm los nrog cov hws na yom. Ces yog tias koj tsis muab nws ntxuav tawm ces yuav ua rau hais tias nws qhuav, cov hws ntawd qhuav rov qab mus lo koj cov nqaij ces nws rov qab nkag rau hauv ces nws rov qab mus ua phaj nyaj rau koj cov nqaij ces nws thiaj kawj ua pob ua hiav no na yom. Ces ntawm vib thi no vib thi uas hav xam nyaj tshaj plaws thiab tsis tau loo thwm ntau na. Nab kob no ces ib ob phav xwb ces siv tshaaj a thiv tsis tag li no ces thiab nws siv pab yam yom. Vib thi no ces yog vib thi uas pab yam tshaj plaws na, tsis poob nyiaj ntau na thiab ua tau nyaj nyaj xwb na yom. Koj nyob rau qhov twg los xam maj ua tau tag nrho na. Yog twg xav zoo nkauj ces yuav tsum muaj khuam phab nyaj nyas tiag tiag na, vim tias peb laus zuj zus yog peb tsis tu peb tus kheej, yog peb tsis saib xyuas peb tus kheej ces peb yuav laus raws lub caij lub nyoog lub sij hawm tiag tiag li na. No ces koj txhuam no na yom, koj txhuam txhuam sab plhu no tag ces txhuam no ces txhuam kom thoob ntsej muag na. Txhuam txhuam thaum twg tias thoob ntsej muag tag no lawm ces nws kuj yaig zoo heev thiab, lub kob no na yom. Ces koj txhuam thoob no ces tau kom yus ntsej muag txias ces rov qab mus ntxuav ib lwm dej huv huv tag ces, yog koj tsis ntxuav ces koj muab nws so kom huv huv xwb ces koj yuav tha dab tsi mas mus los koj mam tha na. Ces ua li no xwb ces yeej zoo li na. Twg xav zoo nkauj ces ua nyaj nyaj li no ces thaum es kuv muab nab kob yom coj los so kuv lub ntsej muag tag na ces cia kom nws qhuav yom, kom nws qhuav kiag na, kom koj lub ntsej muag qhuav kiag, kom koj muab so kom nws qhuav qhuav tag xab xab no ces koj mam li los npam nploos na, dab tsi los tau na yom. Nyob ntawm koj, koj pheej pleev dab tsi ces pleev pom kab tib li ntawd los tau yom. Tab sis tam las ntawm kuv ces kuv yuav pleev ob daim no xwb os. Kuv pleev ob daim no npam nploos ua ntej yuav pw thiab, yeej txhua lub sij hawm ces yeej siv no na yom. Ces yog li ntawd ces kuv nyiam pleev cov no vim tias yus lub ntsej muag nws cov nqaij mos mos na ces zoo nkaus li tias yus pleev dab tsi nws pheej tsis huv na. Ces pleev cov no ces nws yog cov uas tshuaj npam npau tshaj plaws na, npam npau tshaj plaws ua rau yus, nws thiaj li pab tau rau yus lub ntsej muag tsis muaj kas pheb na, tsis muaj kas phum pheb na. Ces yog li ntawd ces los pleev li no na, ntau dhau, pleev me me xwb. Vim tias cov no ces koj pleev me xwb los nws yeej zoo nkaus ntau ntau lawm na yom. Ua no ces muab nws txhuam no. Yog tias leej twg cov phium nab thiab phium kais nws pheb pheb tshuaj na, ces neb nam rau nej tias nej pleev cov cau tha ma da no xwb yuav ua rau nej lub ntsej muag tsis muaj kas pheb na, vim tias nws oj nyum no yom, nws xam maj oj nyum zoo yam li cov khoom dej noib na. Ces neeg loj neeg me neeg laus neeg hluas los siv tau tag nrho, poj niam txiv neej los siv tau na yom, cov cau no. Siv no xwb no, siv no xwb, siv no xwb ces yeej zoo nkauj li tiag. No xwb ces koj ntsej muag ces nploos npleev ci nplas zoo nkauj ntxiag li no xwb na. No xwb ces pw tau na.